Fourbille en escarpin. Pourquoi dormir au soleil? Pourquoi y être et en être? Toujours ailleurs, toujours plus loin, toujours. C'est le pacte idéal. Les gens qui dorment trahissent ceux qui les aiment. Trépignement, vocifération, impuissance, la souffrance est inutile. Toute la vie, celle qui m'échappe, je comprends violemment. Arcade en vocalise sur l'encre intouchable, barbe noire, alcool et pamoison, ambre et dorure, route vibratoire, saxophone dans la ville brutale. Rien ne compte autant. Rien ne peut davantage coûter. Et moi, et mon cœur en gel de montagne encavée, je ne chante pas, je ne danse pas. Et mon rire est aussi violacé que la nuit claire. Le silence en sourdine, mes mains sont aveugles, mes désirs se sont pendus, malins et adroits. Ils ont pris le premier bus du matin. Ça me lance, ça s'étire. Je veux cracher, hurler, me ridiculiser, m'exhiber, me vendre. Offrande, elles aussi, eux aussi. Rien ne m'accroche, ne me retient, ne me souvient. Glissante réalité sur la piste du temps, et s'exalter encore. Encore une guitare, un accordéon, et une seule touche de piano à queue. La torpeur puis l'amertume. L'action reste sans but. L'errance mène plus haut que l'horizon. Transparaissent mes désaveux. Désinfestez-moi. J'entrevois l'immensité. Le monstre qui habite en moi a faim et soif d'injustice criante. Ressenti figé dans la mémoire. Loin. Accord de Pan. Nature nue devenue corps, chair en dur, création brute et polie. Le loup a changé de peau à l'arrivée du chant de la nuit, car la nuit tout danse. Le jour, tout clapote dans les fontaines où la lumière joue. On croise la mort dans les couloirs vides. Si l'on ne savait pas ce que c'est qu'un musée, on fuirait ce lugubre cimetière, où seules des voix irrespectueuses allègent l'impressionnante résonance du silence. Imberbe innocence, regard trop élevé pour être croisé et vue de trop bas pour être percé. Les hommes ne peuvent ni ne pourront cerner la noblesse de l'enfant. La majesté des sculptures devient gravité dans son regard. En art plein ou en pensée creuse, en métal ou en planche, on apprend des imaginations, surpris en flagrant déni de sérieux. Et je cite là Baudelaire dans ses écrits sur l'art. L'imagination est la reine du vrai, et le possible est une des provinces du vrai. Elle est positivement apparentée avec l'infini. Il se fit découper en parts inégales, puis garnir de diamants qui pleuraient. Il ressemblait à une grosse citrouille, à laquelle on essayait d'arracher les orbites. Son allure faisait déambuler les astres dans mon casier scrupuleux, et toutes les lunettes des voyants s'en raidirent effrontément. Certes, son plastron vert cravate n'y était pour rien, ni même le lierre qui lui dégoulinait tout autour. L'oubliant instantanément, il me fallut boire le ventre du ciel avant de rêver à un sommeil moins fructueux. M'étendre dans un globe vide, c'était le sceau d'un ange. Cultiver l'histoire des feuilles qui veillent sur les cimetières, cela préservait les possibles de l'assomption des pétales, les pétales des notes de musique, et ceux des enfants, ceux de la lumière. Alors, le rire de l'univers disparut. La vie, le souffle, l'air qui respire, les bouches qui écrivent, les mains qui souffrent, les corps qui explosent, les planètes qui dévorent la nuit, les poumons de la misère, les lunes d'abondance, moi, plus rien n'exista. La voix des affamés, la passion, passionnément, du sang du ciel à la vie vive, ne pas choisir, des crocs lunaires au creux des ventres, une hésitation fluctuante. En haut, dévorer les cascades de fées, dépecer l'envoûtement. Plus bas, les chairs sous le sable chaud, perdre son eau, devenir sable.
Au loin, l'hésitation passionnée des reflets d'étoiles. Une rage resplendissante. Un spectacle déchirant de violence. Un bond en avant pour l'insurrection des miracles. Un saut dans l'ailleurs qui attiserait les sens en sueur. La passion hésite entre la vie et son absence, le vide intrinsèque, l'appétit des corps, la liberté révoltée, l'invention de l'amour, la terreur des nuits de fièvre, l'impétueuse majesté du sacrilège, les cœurs transpercés. Hésitation passionnante, d'un baiser à une larme éternelle, puis du poids à l'épaule. Lâcher de chien sous une traînée de soleil éclaboussant, palpitations inassouvies. L'hésitation passionne les passionnés. Il y a tant de plumes à collectionner, sans image, juste un effleurement près de la joue, qui met le doute, qui recule, qui recommence. Ne pas choisir, nulle part et partout. Être, violemment être, exister dans le courroux du désir acharné. Les vagues invaincues arrachent les derniers lambeaux de l'horizon disparaissant, dans le cri vorace du silence. Donc un dernier. Tourbillon. La caravane avançait lentement dans le désert. Les cheveux collés aux tempes, la vieillesse rabougrissée, éteignant la musique des rythmes. Une constellation sans voix chanta les mystères du non-sens depuis loin. Le silence se fit ventriloque. Une bouche expressionniste déclamait des à-coups de respiration dans un souffle rauque et saccadé, juste avant que des perles de langue fassent leur ballerine. L'amitié fidèle au rendez-vous ne termina pas son vers. Les tourbillons d'octobre sont des cambrioleurs. La mémoire a oublié les avalanches de souvenirs imaginaires. Elle avait peur des fantômes qui s'aventurent dans le détail des réalités. Ces cendres qui nourrissent la mousse sacrée des forêts forment le creux des arbres, où se réfugient les douleurs vagabondes. Les ventres engendrent la vie. La poésie est stérile. Elle échoue à raconter des histoires. Elle s'affame, cherche une force en dedans, court après la fierté vaine. La poésie veut empêcher le délitement. C'est le contraire d'un personnage. Je note emmêlé ce qui ne débordera pas, ce qui va se contenir. Parce que, bonne nouvelle, je suis mortelle. Le jour viendra où les viscères de ma cervelle feront des trous dans leur rouage et s'en mêleront, sans rien noter qu'un jet de sang mal digéré, un jet puissant, mon raz-de-marée, à marée basse et lune voilée, sans colorant l'injection des larmes ravalées. Non, ça n'explosera pas, pas encore, pas tant que j'attends. Attendre, ne plus attendre. En connaisseur de cataclysme, en devin devinant l'arrêt signé, condamné, 3 coups tapés au goupillon béni. Seule la pensée est sacrée divine, et rien n'est assez puissant pour exprimer la pensée. Pas même les obscurités d'une soirée de pénombre, noircies des cendres de leur corps à tous qui existent trop. J'aime et veux fuir l'amour de ce que j'aime. L'amour condamne à l'existence. Et pourquoi fuir ? Mais fuir l'existence. Parce que lourd le rocher, dure sa surface saillante, tranchant les copeaux de coquillages visqueux de mes épaules, le vomissant mollusque qui me suinte, déchirante la piqûre qui m'endort et me fixe raide et vacillante, écœurant le sexe qui se déploie cru et alléchant, putride la décomposition de l'enfance qui meurt de mon ventre, inutile à ressusciter des cadavres de souvenirs. Trop d'action, de rêve, de résistance, de vie, d'amour, de bonheur, de calme, de temps, trop d'existence. Pas assez, pas encore. Dire la pensée, dites la pensée. Sale, propre, limpide, poisseuse, gluante, javelisante, brûlante, dévorante, totale, pure, parfaite, indélébile, chure, débordante, repoussante, jaillissante, source des soifs, festin des dieux, mosaïque éternelle, jamais silence, jamais seul, en solitude, d'errance,
fuir l'existence pour être enfin pensé, ce que c'est l'inconscient, ce que c'est le bruit des poèmes sur la scène tamisée. L'alcool se multiplie, s'étale, les rires, le fond sonore, l'amour toujours. L'amour attache, enchaîne à la banquette, et paralysie des jambes, de la langue, tremblement des regards troubles, l'honneur d'entendre sans hurler, ni moi, ni soi, ni eux, tous morts, tous mortels. Bonne nouvelle. Je ne sais que penser. Pensée féconde de stratagèmes psychiques extraordinaires. Pensée, génie sacré sans croyance ni superstition boueuse, une sensation de pensée, une fulgurance de sacré, d'être, d'ancrage, d'envolée, de délivrance, un doute, une intuition qui soupire et qui tout en mouvement reste là, abstraite. Je note, dois noter, emmêlé, avant chaque demain, parce que demain ça s'arrête les mots et tout ce que les voix ont prédit. Le jeu échoue. Il ne sait pas traduire la pensée. Il ne fait que noter. Il ne fait qu'éclater. Il ne reste que des bribes, des bribes, des éclats de pensée pure, des éclats éparpillés, agrippés aux envolées, arrachés, surannés. Un vase de fleurs tombé au sol, répandu l'eau, tordu les fleurs, vers éclaté, brisure de pensée, mots qui pleurent du gâchis du jeu qui pleut avec le temps qu'il fait. Cette nuit-là, il y a longtemps, il ne pleuvait pas. Il y avait un silence muet, pas de ressac, pas de crapaud, pas d'air du vent à saisir, rien à saisir, que le délire cette nuit-là, sans ciel, sans étoiles, lune morte, le moi mort. On meurt plusieurs fois, des milliers de morts et des milliers de vies en une seule vie sur la terre, si on s'y tient. Il faut se tenir sur la terre pour faire corps, créer les mots qui façonnent le corps, et aussi s'y allonger, s'embourber de la terre, s'y enterrer pour la respirer, pour voir plus loin que chaque demain, quand ça s'arrête. Enterrer les mots, le corps, la pensée, le jeu, essayer encore une fois, à cause du départ de la musique, de l'absence des couleurs, et des nuées, et des dessins, et des serments, et des paroles qui s'effritent sans se prononcer. Je dois terminer, les yeux écarquillés, la main qui trace épuisée, la pluie, l'urgence, parce que demain, seulement chaque demain, après je serai prête, je suis prête, après chaque demain, pour le printemps, les éclosions, les naissances dans les nids, les arbres époustouflés, les pousses vertes, la promesse des beaux jours, les prières, les vœux, les autres, mes autres, lui, l'enlacer, le retrouver, le serrer, m'incorporer, ne plus dormir, ou plutôt dormir, rêver, sommeiller, somnoler, sur la seule plage possible. Demain, avaler le soleil, courir les rivières, enticher les nuances des sensations, le fugace, l'infini, l'irréfléchi et l'impromptu d'un baiser volé. Après-demain. Quand chaque demain est hier, et le passé, les limbes du passé, qu'on construit à oublier les vomissures, oublier les éclats. Après-demain, la pensée pure renoue ses droits, le réel marque stigmate, le couteau grave sur le tronc les initiales du toujours, terminé pour après, parce que demain, parce qu'après chaque demain.